A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in. Aku memulai kitab ini dengan nama Allah yang amat murah lagi amat mengasihani akan hamba-hambanya. Alhamdulillahirabbil alamin, allazi wafaqa man arada bihi khairan fi suluki tariqil a'immatis sufiyatil muhaqqiqin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam, yang memberi taufik ia akan seseorang mengkehendak ia dengan dia kebajikan pada menjalan akan jalan segala imam ahli sufi yang muhaqqiqin. Jadi, kitab yang mulia nyoe neuboh nan dengan kitab Siyarus Salikin, tentang tarikat Sadati Sufin. Dalam kitab yang mulia nyoe le masalah-masalah yang neusampaikan bak geutanyoe oleh pengarang, yaitu Syekh Abdus Samad Palembani, ulama dari Palembang, Riau. Oleh nyan, di luwa jih, yaitu bak binéh nyoe, bak binéh nyoe, nyoe tabeuet dalam nyoe bak binéh nyoe, adalah daripada kitab Jauhar Mauhub wa Munabbahatil Qulub, yang kitab nyan adalah asoe daripada kitab nyang rayeuk nyang neukarang lé gurée geutanyoe Syekh Abdurrahman Al-Kalentani, ulama daripada nanggroe jiran Malaysia, ureuëng Kelantan. Kelantan, Malaysia. Maka lé geutanyoe nyang tabeuet kitab nyoe tameudoa bak Allah dengan beureukat para ureuëng alim-alim awai, para wali-wali Allah, dan tatawassul dengan Rasulillah dan para sahabat. Seumoga geutanyoe nyang tinggai dalam donya nyoe siat sapo beumeuintat jiwa dilée. Sigohlom taintat tuboh trok bak cita-cita, maka beurawai tamulai lé deungon taintat peurasaan, taintat asoe dalam tuboh, yaitu até, beutrok ilée bak teumpat nyang neugalak lé Allah. Insya Allah, meunyoe até ka ijak, nyan tuboh tanyoe akan diseutôt ilikot. Lagée nyang tapeugah malam jih, watée beuet tanyoe di buleuen nyang ka u likot. Lagée cuntoh nyoe tanyoe tajak duek keunoe, tajak meusapat keunoe, padahai na buet laén. Hai tiep malam na keugiatan mandum tanyoe saban. Teutapi kareuna jiwa tanyoe, até tanyoe ka tareuncana, ka awai tapeugah, awai tacita-cita, awai ijak jiwa, dudoe tuboh jak keudroe. Hai teuingat-ingat teuh. Teuingat-ingat tanyoe meuseu malam nyoe beuet. Nah, nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk, han trok beurangkaban lôn karat meunyoe beuklam han trok. Teukeudi meunyoe trok keunoe, hase tabeuet. Nah, maka jih nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that, meuiseuk lam tiba-tiba, kareuna ék jeuem poh 6 barô seupôt, mantong daerah Gurée. Ha, jadi meunyoe teukeudi biet that sakarat, trok kadang poh 9 keunoe. Ha, ka han trok ureuëng, trok nan. Ha, wah macam. Ha, hai buet ka meukarat-karat, pane na beutôi malam. Ha, jadi lôn peugah nyoe sang hati. Ha, na ci peugah keudeh. Ha, teuma bék putôh, karena ilôn pih ka lôn niet bak ureuëng droen pih jeuet, sehingga 'oh watée ka ikheun lé até jeuet, nyan adak bak anggota tuboh jeuet cit. Nyang geukheun meujeuet-jeuet nyoe bak até lé phon. Cuman untuk tasatukan até geutanyoe dengan tujuan zahiriah, batiniah dengan zahiriah, nyang pertama geutanyoe payah tamohon bak Allah, neumulai kitab nyoe dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim, karena neuikot di ateueh Al-Quran, Al-Quran neumulai dengan bismillah. Oleh nyan, mandum kitab-kitab nyang ka takalon lé geutanyoe juga neumulai dengan bismillah. Sigohlom neupeugah peue laén, awai neukheun sikrek. Ha, nyoe bak kitab nyoe ataupun kitab dari kitab Imam Ghazali. Ha, kitab Imam Al-Ghazali biasanya lé neukheun bismillah, neuhadirkan kalimat wa bihi nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim, wa bihi nasta'in. Nyan wa bihi nasta'in doa. Juga doa nyan tanyoe sering tabaca adalah wa bihi nasta'in, nasta'in potongan daripada, ka meunoe lé mi? Pat salah. Ha, jadi nasta'in potongan daripada surat Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in, tanyoe talakée tulông bak Allah. Meunyoe neupeugah dalam kitab tafsir, surat Fatihah nyoe jih teubagi dua. Tikhan langsung woe keu Allah, tikhan treuk faedah jih. Allah Taala hana neutueng faedah. Ha, cuma neupeugah, tikhan treuk daripada ayat Fatihah nyan keu geutanyoe hamba. Ha, makanya dalam kitab syarah Ratib Al-Haddad nyang neukarang lé Imam Haddad tentang kelebihan surat Fatihah, na neutuléh intang nyan, barojih jameun-jameun awai bak masa Khalifah Saidina Umar, na trok surat siôn daripada Kaisar nanggroe Rom, daripada Kaisar nanggroe Romawi. Ikirém surat lé Kaisar Rom keupada Saidina Umar deungon bunyi surat peurtanyaan. Itanyong dalam asoe surat nyan lé Raja Rom, "Wahai Khalifah Amiril Mukminin, lôn seuring lôn baca Injil. Dalam kitab kamoe meutuléh, beurangkasoe mantong nyang baca saboh surat, nyang surat nyan kalamullah, dalam surat nyan hana teudapat tujoh boh haraf. Surat nyan sunyi daripada tujoh boh huruf. Beurangkasoe mantong nyang baca surat nyan, Allah akan neupeuaman ureuëng baca surat nyan daripada apui nuraka. Huruf nyang kamoe maksud huruf nyang tujoh adalah, nyang peurtama, sa. Alif, ba, ta, tha. Sa. Óh lheueh nyan, kha. zai, shin, la, fa, saboh teuk jim. Tujoh boh huruf. Dan juga kon bak Injil tok kamoe kalon. Ka lheueh kamoe pareksa dalam kitab Taurat, dalam kitab Zabur juga hana. Nyan kheun Raja Romawi. Adakah dalam Al-Quran droeneuh, dalam Al-Quran ureuëng droeneuh, na surat nyang sunyi daripada tujoh boh huruf nyoe? Meunyoe teukeudi na, kamoe meupeucaya nyang na bak ureuëng droeneuh nyan beutôi. Nyan kheun Kaisar Romawi. Saidina Umar watée nyan neupeusapat ubena sahabat nyang na di Madinah, neuceuritakan asoe surat. Neuseuôt lé Ubay bin Ka'ab di antara kalangan sahabat, geuneuk jaroe. Watée Saidina Umar neutanyong peurtanyaan, nyoe Raja Romawi itanyong bak geutanyoe, na saboh surat nyang ka neupeutreun lé Allah Taala, tapi hana bak kitab awaknyan, nyang sunyi daripada tujoh boh huruf. Beurita inan bak surat, bak kitab Injil, nyang bahwa ureuëng baca surat nyan aman bak apui nuraka. Nyang huruf nyang sunyi, nyang huruf tapeugah bunoe, neutunyok jaroe lé Ubay bin Ka'ab. Wahai Khalifah, meuáh beurayeuk meunyoe hana salah lôn, nyang itanyong lé Raja Romawi na. Na ata nyan bak surat geutanyoe, bak kitab geutanyoe, bak Al-Quran. Surat peue neutanyong lé Saidina Umar? Surat Fatihah. Surat Al-Fatihah sunyi daripada huruf tujoh. Man pakon teuma tujoh boh huruf nyan hana? Lé ulama hikmah neupeugah. Neupeugah lé ulama hikmah, nyan huruf nyan meurupakan potongan daripada nama-nama neraka Allah, siksaan-siksaan dalam neraka. Maka jih hana neupeuduek ata nyan bak surat Fatihah. Lé geutanyoe nyang baca surat Fatihah, berarti ureuëng beriman lah. Ureuëng meuiman deungon Allah, meuiman deungon Rasulullah. Óh watée geujaweueb geubalah surat lé Saidina Umar na dan neukirém, neucatat balek, neukirém surat nyan keu nanggroe Rom, ibeudôh awak nanggroe Rom, beserta Kaisar ramé-ramé tamong dalam Islam. Karena awaknyan dicari kebenaran. Lé geutanyoe ureuëng nyang beuet, ureuëng beriman, ureuëng Islam, meunyoe geutanyoe tatem baca surat Fatihah mantong, siuroe simalam, 17 goe, artinya dalam rakaat seumayang, tiga tabaca, glah bak neuraka, apalagi ka taulang-ulang trok bak 17 goe. Maka surat Fatihah nyang peurtama, Alhamdulillahirabbil alamin. Tanyoe takheun Alhamdulillahirabbil alamin nyan keu Allah. Neupeugah lé Allah Taala, "Ahmaduni abdi," hamba lôn ka ipujoe lôn. Neukheun bak malaikat. "Ar-Rahmanir Rahim," hamba lôn asni, abdi, ka ipujoe lôn lé hamba lôn. Óh lheueh nyan, "Maliki yaumiddin." Neupeugah lé Allah, "Hamba lôn diakui lôn sibagoe raja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Lé hamba lôn ka ipeukhuseuh lôn teumpat ipeugah haba. Óh lheueh nyan tikhan treuk, "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, neupeutunyok lôn keupada jalan nyang lurus. Nyan keu geutanyoe. "Ihdinas siratal mustaqim." Meunyoe gata ka taseumah lôn dan gata ka taneuk meulakée bak lôn, peue taneuk lakée geutanyoe lé Allah. "Ihdinas siratal mustaqim." Neupeutunyok lôn, ya Allah, keupada jalan nyang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyan juga keu geutanyoe. Wa bihi nasta'in, ini adalah kalimat doa. Biasa takalon bak kitab, bak kitab-kitab, ha, tabaca, "Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ataupun, "Allahumma nasta'inu." Pulan. Ya Allah, ya Rabbi, kamoe lakée tulông bak Droeneuh ata puléh. Inoe lé geutanyoe lagée nyoe cit neumulai haba nyoe deungon peurtolongan Allah, deungon rahmat Allah nyang Maha Peungaséh lagi Maha Peunyayang, wa bihi nasta'in, deungon bismillah geutanyoe talakée peurtolongan bak Allah, beuneutulông geutanyoe lé Allah di ateueh nyang teungoh taneuk mita lé geutanyoe uroe nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe perkumpulan nyang na nyoe beuneuyakin insya Allah Taala nyoe raya perkumpulan nyoe eunteuk. Pakon ilée dit that até tapakat ureuëng han geutem jak, kon han geutem, gohlom theb. Tanyoe ureuëng pakat droe teugohlom paih. Mai gob kai kalon-kalon cit ilée. Kaya nyang teupok tamé lamong geuruhut. Heh? Heh, dan kadang Bék segan-segan teuh, bék ya-ya teuh nyoe, meunyo teukeudi dudoe noe teusabe-sabe meuninggai sidroe, gadôh ngon sidroe, hana soe gantong. Nah. Ha, baru tamulai. Insya Allah Taala nyoe uroe nyoe perkembangan uroe nyoe nyang ka tangieng. Ha, dari bacut-bacut, bacut-bacut, keu leuweuet jeuet keu buet. Le. Nyan tanyoe ureuëng nyang peugét peujuangan lagée Nabi peugah, nyoe geutanyoe nyoe tawoe muprang ubit. Peperangan nyang ban tanyoe prang nyoe, nyoe prang céh. Ureuëng meuninggai meuribée droe, syahid ureuëng meuribée droe. Tapi Nabi neupeugah nyoe prang ubit. Nyoe na prang raya ikeue nyoe neupeugah lé Nabi. Dan kita akan memasuki menghadapi peperangan besar. Neutanyong lé sahabat, "Nyang teuh jihadul akbar nyan, ya Rasulullah? Nyang teuh prang raya nyan?" Neujaweueb lé Nabi, "Jihad nafsu." Berperang melawan hawa nafsu. Meunyoe teukeudi prang lagée nyang ka geumuprang-muprang ro darah korban nyawa, nyan teubilang. Artinya terhitung. Meunyoe prang nafsu, korban jih terlalu banyak, bahkan lebih parah daripada prang jih. Bak tapeubeutôi nafsu, meunyoe bak tapeubeutôi prang zahiriah, prang fisik, nyan mungkin harta terhitung. Ureuëng jak terhitung, sedangkan meunyoe prang nafsu nyoe rayeuk. Han ék tapeuna beulanja udeb untuk tapeupah atawa até. Nyoe tanyoe tamohon bak Allah Taala beu ék. Teuma meunyoe teukeudi ramé-ramé kadang seumangat, meunyoe teukeudi ramé-ramé seumangat geutanyoe lakée peutolongan bak Allah. Man ék geutulông, neutulông. Ék jih untuk peutolongan nyoe, Geutanyoe taikot lagée nyang ka lheueh neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an nyang ka lheueh keujadian bak Rasulullah. Geutanyoe inan peudoman teuh. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Nyan nyang na bak Nabi nyan taci cuba geutanyoe bacut-bacut. Pokok jih buroh tanyoe ureuëng usaha. "Iza jaa nasrullahi wal fath." Kana ayat nyan. "Iza jaa nasrullahi wal fath." Kalau telah datang pertolongan Allah, "Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Maka kamu akan melihat orang yang menerima dakwah itu berbondong-bondong. Kon sidroe meutamah ngon. Teungoh han sép jalan nyoe. Payah lheueh keudè. Man ipakat lheueh keudè nyoe. Ha, nyan bèk susah. Aneh na di that ni tu. Meunyoe trok ureueng mandum nyan ho tajak. Hai taminah bak teumpat laén. Nyang keukon meunan. Pertolongan Allah Taala trok, mandum trok. Mandum neutulông hamba lé Allah. Allah Taala cit neutulông, Nasirun, Allah peunolong. Nyang neutulông lé Allah, nyang phon brat neutulông di ateueh keubaikan. Dan peue nyang tamita lé geutanyoe nyang keu nyan neubantu lé Allah. Man pajan teuma takalon ureueng ramé-ramé? Na syarat. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih. Nyoe geutanyoe nyang ka tajak-jak nyoe, bèk teukabu. Bèk tapeugah lé geutanyoe nyoe lôn ka bèrèh, ka pulan, ka pulen, ka nyoe, ka jih, nyoe geutanyoe meunoe, geutanyoe meudeh. Oh, meunyoe nyan, nyan ngon nyang kana gadôh. Gadôh keudroe indra. Ha, pakriban cit, fasabbih bihamdi rabbika. Maka teruslah kamu bertasbih, bertahmid, bertahlil, memuja, memuji dan mengakui kebesaran Allah. Geutanyoe nyang teungoh taibadat, nyang teungoh tapeugöt peujuangan, taprang nafsu nyoe, teruslah geutanyoe bertasbih. Jangan pernah kita menganggap kita sudah menjadi orang baik. Nyan na ureuëng peugah, "Göt lôn ngon awak kah, göt pulan, göt pulen, göt nyoe, göt jih." Nyan meusaboh hana göt. Karena itu dinamakan dengan hal-hal yang menyimpang, geularang. "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Teruslah beristighfar kepada Allah, lakée amphon desya droe bak Allah. Nyan ngon nyan teungku meutamah. Ngon meutamah ndeh. Bacut, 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 bacut. Nyang penting, lé geutanyoe nyang ka tajak, nyang ka tapeubuet, bèk tanggap droe tilée nyoe tanyoe ka göt pa. Hana. Mandum tanyoe na salah dengan Allah. Insya Allah Taala, lé geutanyoe nyang ka tabeuet kitab nyoe, bacut-bacut, eunteuk dalam kitab nyoe na neupeuleumah, walaupun neuijazah secara umum, na zikir, na seulaweuet kadang, ataupun na doa-doa nyang na dalam kitab nyoe. Óh watée ka tareumpok eunteuk ata nyan sikrek-krek, nyan bék lé takubah. Ha, nyoe malah tajak ukeue. Kitab bék saboh, bék meuhi that ureuëng hana pangkai. Droe keuh hai cah na meunoe. Kamu nyang teukeudi han sép péng ureuëng droe, na peugah huköm kitab ukeue sigoe. Ngata sigoe tapeugah peungadaan ngon kitab yatim deh. Nah, ureuëng droe ka yatim deh, yatim piatu ureuëng kan. Ha, kiban ilée silop keu meuhai teuh kitab 10.000 hana péng. Ha, beuna kitab, ada ureuëng inong, ureuëng agam, beuna kitab. Nyang teutajak nyan beuna kitab. Nak buah meutamah pahala. Nyan bak tamé kitab, tapuwoe kitab, tamé ata gét. Tanyoe ureuëng jak muprang. Teuh alat seunjata tanyoe, kitab nyan seunjata. Bék lagée ureuëng jak bak piasan malam. Jak, ayo, jak, jak keunan, jak deungoe-deungoe. Meunyoe teukeudi na kitab, tanyoe pih fokus. Walaupun nyang tabaca treuk, saboh baréh. Nyoe pajan tamat kitab nyoe, tamat ureuëng gohlom tamat kitab. Han siumu, dah ibeuet sibuleuen sigoe. Ha, sibuleuen sigoe beuet nyoe ôn kitab, oh, padum ôn nyoe. Nyoe meuninggai lôn-lôn. Gohlom tamat, kadang si hana meutujoh ôn pih. Ha, nyoe tacicoba-coba ilée pakiban cara. Geutanyoe nyang teungoh tapeubuet nyoe, meunyoe geutanyoe lé ureuëng nyan pat peugah, beutateupat peuleumah. Nyoe uroe nyoe masalah teungku dum. Lagée nyang ka tangieng-ngieng keudroe teuh uroe nyoe, nyoe masalah nyoe le ju-ju. Han akan selesai. Han selesai mudah-mudah that. Teutapi óh watée lé geutanyoe ka tatem meukiblat droe deungon agama, artinya tatem hadap, tatem pujuk droe bak Allah, Allah Taala akan neubi jalan keuluwa. Insya Allah. Man pajan watée trok peurtolongan Allah trok. Man pajan peurtolongan nyan trok, trok peurtolongan Allah Taala watée ureuëng nyang peugét peujuangan ka lillah. Nyang keujadian treun ayat nyan beureujeih kan uroe Fathul Makki, watée Nabi neuwoe dari Madinah, neumé pasukan 10.000 droe. 10.000 droe teuntra Rasulullah, para sahabat neutamong kota Makkah, ureuëng Makkah ibeudôh iplueng ipike Nabi geujak balah prang. Ikira lé awaknyoe Nabi geujak balah dendam, hana dendam dalam Islam. Watée ureuëng Meukah ka iplueng, Nabi neupeugah, "Hai, bék neuplueng. Lôn nyoe syedara droeneuh, kamoe nyoe syedara ureuëng droeneuh. Lôn, lôn woe gampông, lôn jak saweue gampông ayah lôn. Lôn jak kalon teumpat keulahiran lôn. Lôn jak kalon gampông nek lôn. Ureuëng droen syedara lôn, hana payah neuplueng. Kamoe meujak keunoe kon kamoe jak muprang." Geupike lé ureuëng Meukah jak muprang kareuna peudeueng dua krek teupô. Nyan bak keuieng dua krek peudeueng. Óh lheueh nyan na tombak bak jaroe, na panah lom bak bahu, leungkap barét pasukan Rasulullah. Soe nyang han yö? Putéh ureuëng bak jalan, bajée putéh mandum 10.000 droe ureuëng dub na. Bak babah para sahabat, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Dari Madinah, dari Madinah nyan geubaca sabe-sabe, geunta bumoe. Óh watée dudoe, "Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Barô geuteubiet ureuëng Meukah geujak peujuk droe geuh, geuyue peutamong droe geuh dalam iman. Hana payah prang. Maka itanyoe bék tameudawa, tanyoe nyang ka tapeubuet keubaikan lillah, tahadiah pahala nyang tanyoe peubuet nyoe tameudoa beujeuet keu pahala, beujeuet keu amal geutanyoe, nyang geutanyoe peubuet nyoe tamohon bak Allah, "Ya Allah, keupada hamba Droen syedara kamoe, si pulan bin pulen nyang gohlom hadir dalam até jih keubaikan, neubri, ya Allah, keubaikan nyoe keupada ureuëng nyan." Maséng-maséng itu taniet keupada keuluwarga droe teuh. Óh watée hadiah nyang geutanyoe hadiah nyan bacut-bacut, bacut-bacut, meunyoe Allah ka neuteurimong, akan neupeulahé dalam até ureuëng nyan cit cinta keupada keubaikan. Meunan cit geutanyoe nyoe jameun ka hana ramé teuh. Hai dang-kadang bacut-bacut, nyoe na ureuëng nyang teungoh geukalon-kalon. Nyang ureuëng teungoh ngieng-ngieng bak kidai kupi nyan, nyang peue pesan awaknyoe teuh. Ha, nyang ureuëng duek bak kidai kupi nyan. Ha, ureuëng duek bak sagoe jih, bak sagoe jih. Nyoe teungoh geukalon peue ka? Wah, simalam tok, ya. Ha, dan na ureuëng tanyong, nyan ureuëng droen peue na? Hai beuet. Nyan lé beuet malam nyoe pajan lom, beuliau keu. Oh, rumpok tuwoe dah. Ha. Nyoe ka na nyang hana jak pulang kamoe teuk watée beukelam. Na ureuëng geupreh beukelam, katan. Nyoe watée malam nyoe kalon tiba-tiba. Meunyoe teukeudi tanyoe biet-biet droe teukapah, insya Allah ureuëng laén geujak. Pajan geujak? Nyan keuh fasabbih droe tilée, sucikan hatimu hanya karena Allah. Óh lheueh nyan teruslah geutanyoe tapeurbaiki droe teuh antara hubungan geutanyoe dengan Allah. Wastaghfirhu, teruslah meminta keampunan daripada Allah. Meunyoe óh watée tanyoe peugah ka lillahi ta'ala, nyang geutanyoe cukot nyan tanyoe nyoe ureuëng ka toe deungon Allah, lidah geutanyoe ka banyak istighfar, Allah ka lheueh meujanji, apapun yang engkau sampaikan kepada makhluk itu akan dia dengarkan. Kenapa? Karena sudah tidak ada lagi hal-hal yang terlarang yang geutham lé Allah. Tapi meunyoe teukeudi tapeugah barangkapeue kon karena Allah, tapeugah barangkapeue lé geutanyoe ureuëng droe nyang peugah, mantong nyoe-nyoe kon, nyan até hana jideungoe lé ureuëng, bék beungéh tanyoe keu gob. Tapakat ureuëng, taajak ureuëng bak buet keubaikan, han geutem, bék weueh neuh. Pakon? Kita belum ahli dalam kebaikan. Nyoe berbicara geutanyoe kon berbicara zahiriah, tetapi nyang geutanyoe uroe nyoe teungoh berbicara pribadi geutanyoe antara tanyoe dengan Allah. Maka beuleu mak neubaca bismillah. Ha, bék na, bék mubatah. Nyoe kheun treuk geupeugah nyoe bak kitab nyoe, i sampéng nyoe. I sampéng nyoe cit zikir tu. Ha? Ha, zikir-zikir tu bak lumboi-lumboi 85 ngon treuk, ataupun nomor-nomor likot nyan ka geupeugah fadilah bismillah. Fadilah geutanyoe tabaca bismillah, meunyoe dumnoe tabaca lagée nyoe. Óh lheueh nyan meunyoe tabaca dumdih lagée jih. Geutanyoe tabaca tanyan bék taingat keu fadilah. Cuman tabaca lé geutanyoe sesuai dengan nyang neupeugah lé Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim jih 19 boh huruf. Nyan meunyoe tabileueng huruf bismillah 19 boh. Ha? 19 boh huruf. Jadi di antara ulama hikmah neupeugah, siapa yang membaca basmalah sebanyak haraf yang ada pada basmalah, insya Allah akan Allah Taala sampaikan segala hajatnya. 19 geuh kheun. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Beutrok 19 geuh. Nyan geupeugah lé bak lumboi 84. Ha, teuma nyoe kiban taneuk peugah lumboi 84, meulumboi that dan sajan. Hai hana kitab. Kiban taneuk peuleumah. Nyoe hai hon nyoe na bloe kitab beuh. Ha, meunyoe teukeudi kana hana roh neuba, nyoe teuneujak ukeue beuna. Meunyoe teukeudi hana péng neubeurah, hana masalah. Ha, tamita. Ramé ureuëng meuseudeukah lom nyoe. Ureuëng ka abéh gak-gak akai tu. Tabileueng ureuëng tapeugah, hai, na beudôh kitab that keudeh bak beuet ideh na 100 boh. Geuintat. Aléh bina tadroe teuh. Keupeue beuna kitab? Watée tapeuleumah nyang peureulée peuleumah, beumpat ngieng. Beuneuteupeuet kalon, kon keupeue laén lôn peugah tanyoe. Kon lé jak teumalée droe, kon lé jak peugah keupeue meusti beuna kitab. Kamoe meujak mak deungoe nyoe ka le that peuraturan. Phon pakai jak beuet, teuh dudoe kayue bloe kitab. Ha, nyan meunyo lagée nyan, ha, icah. Ha? Ha, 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 hampa. Ha, kiban tajak u blang hana cangkui. Ha? Aku memulai, kata Teungku, lôn mulai kitab nyoe, lôn karang kitab nyoe, yang pertama lôn mulai dengan membaca bismillah Allah, dengan nama Allah. Artinya, kita bersandar diri kepada Allah. Tapujuk droe bak Allah. Soe Allah? Allah adalah Tuhan ataupun Zat yang menciptakan, yang pada Allah Ta'ala itu penuh dengan kasih sayang. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah neugaséh keu hamba uroe dan malam inoe dalam dunia, neupeusaban lé Allah kepada semua hamba dan makhluk-Nya. Sedangkan meunyo Rahim, Allah Ta'ala akan neupeuteuntée khusus, neubri pertolongan, neujok gaséh sayang kepada ureuëng-ureuëng nyang beriman. Ya, meunan. Meunyo Allah ka neutulông geutanyoe, maka wajar geutanyoe tapujoe Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah. Allah nama Tuhan, man na Allah-Allah laén dub. Tatanyong lé geutanyoe, Allah teuh, man na Allah laén? Allah nama daripada zat yang menciptakan seluruh alam jagat raya. Siapa namanya? Allah. Kalau bahasa ketuhanan namanya Tuhan ataupun ilah. Ilah nyan Tuhan. Peue makna Tuhan? Tuhan sembahan. Sesuatu yang dijadikan sebagai sembahan secara logat, secara bahasa, peribahasa, meunyoe nyang geukheun deungon sembahan, nyan mandum Tuhan. Ha, meunyoe mantong teukeudi nyang tiang nyan. Na ureuëng seumah tiang nyan, na ureuëng sujud-sujud ateueh tiang nyan. Ha, nyan Tuhan cit. Tuhan peue? Tuhan ureuëng-ureuëng yakin. Lagée ureuëng jameun geuseumah batée, lagée ureuëng jameun geuseumah beutôi. Geuakui lé ureuëng nyang meunyeumah, artinya nyang jak pujuk droe bak beunda nyan, nyan teumpat nyang gobnyan pujuk droe nyan geukheun Tuhan seucara nama. Tapi Tuhan yang sebenar-benarnya adalah Allah. Mereka punya Tuhan dalam pengakuan, tetapi ada Tuhan walaupun tidak mereka berikan pengakuan sebagai Tuhan, Dia tetap Tuhan. Namanya siapa? Allah. Allah Tuhan nyang peujeuet langét, peujeuet bumoe, peujeuet geutanyoe ngon alam silingka, ngon alam semesta. Soe nan Allah? Soe Allah? Zatil wajibil wujud. Allah zat nyang wajéb na. Pakon Allah zat nyang wajéb na? Karena na Allah deungon na hamba berbeda. Na Allah deungon na makhluk beda jauh. Meunyoe wujud Allah geukheun wujud zati. Peue wujud zati? Diri Allah wujud. Diri Allah na. Taakui ngon han taakui na, Allah Taala teutap na. Sebelum Allah menciptakan ini semua, Allah telah mengakui dirinya ada. Pat neupeugét pengakuan lé Allah? Dalam Al-Quran. Geutanyoe ureuëng berakal lagi Islam beriman, kita telah melihat pengakuan Allah dalam Al-Quran. Al-Quran sebagai teumpat geutanyoe kalon, teumpat geutanyoe murajaah. Allah ka lheueh neupeugah, "Wa iza sa'alaka min ibadi man khalaqas samawati wal ard, Layaqulannallah. Hai Muhammad, meunyoe itanyong lé manusia nyang na dalam donya, soe peugét donya nyoe, soe peugét langét, peugét bumoe? Jaweueb Muhammad, nyang peugét donya nyoe adalah Allah. Sigohlom Allah neupeugét langét, neupeugét bumoe, Allah Taala ka na neuh. Teukeudi meunyoe hana langét, hana bumoe, ék na Allah? Na. Soe peugah na? Droe geuh Allah. Pat neupeugah? Dalam Al-Quran. Soe awai lahé Quran deungon Allah Taala? Hai nyan kon peugah lahé-lahé. Allah Taala cit na. Teuma keu bukti na, geutanyoe ureuëng dudoe-dudoe, bék ipeungeut lé ureuëng nyang hana meusoe-soe, geuyue kalon bak Al-Quran. Allah Taala ada. Sebelum Allah menciptakan ini semua, Allah Taala ada. Neubuktikan lé Allah Taala bacut. Andai kata meuhana pembuktian, pih hana masalah. Sebab sigohlom na bukti, Allah Taala telah wujud pada dirinya nyang geukheun wujud azali. Na ureuëng tanyong, meuseubab tanyong. Na Allah? Na. Soe peugah na? Allah. Bak soe geupeugah? Bak droe geuh. Man soe deungoe? Droe geuh. Man peue teuma faedah geupeugah bak droe geuh, deungoe keu droe geuh? Keupeue geujak peugah ata nyan? Artinya, untuk keutuhanan nyang na bak Allah, Allah Taala neupeusah, "Lôn Tuhan." Wajar Allah Taala neupeugah droeneuh Tuhan. Karena Allah Taala nyang mempunyai kekuasaan, beda ngon na geutanyoe. Meunyoe na geutanyoe geukheun kon wujud zat, wujud kita adalah wujud ijadi. Wujud ijad. Kiban wujud ijad, na geutanyoe lheueh geupeuna lé Allah. Maka wajarlah di ateueh na geutanyoe nyoe. Bék rugoe geutanyoe na dalam donya, Allah Taala hana rugoe, nyang rugoe geutanyoe. Allah Taala hana pernah geuhnyan, peunan kekurangan dengan sebab hamba-hamba hana item ibadat. Na ureuëng lam donya nyoe han ibadat, na rugoe Allah? Ha. Allah Taala lagée droeneuh. Allah Taala lagée thot. Maka salah rayeuk meunyoe na ureuëng jak peugah, Allah Taala geuduek i langét. Allah Taala na bak arasy. Man sigohlom na arasy, Allah Taala pat geuduek? Sigohlom na donya nyoe, arasy makhluk. Arasy nyan kon azali. Arasy kon Allah, ata neucipta lé Allah. Na ureuëng peugah, Allah Taala di arasy. Icok dali nyang na dalam Al-Quran. Jangan salah mengambil dalil daripada Al-Quran. Pulang lé geutanyoe lagée nyoe macam nanggroe uroe nyoe. Internet na, bak tabuka-buka internet ka meurumpok ata nyan. Imé dalil leungkap, tapike tanyoe ban kana ayat ka pat. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah Taala di atas arasy bersamaan ia. Artinya bersamaan peue teuma, termasuk arasy nyan Allah Taala nyang po. Kon geujak crup-crup gak dudoe meunan. Meunyoe Allah Taala neuduek bak arasy, berarti Allah Taala menentang deungon. Allah Taala ka lheueh neukheun dalam Al-Quran, "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu la ghaniyun 'anil 'alamin." Hai mandum makhluk, termasuk gata manusia, Lôn peugah bak gata, antumul fuqara ilallah. Gata mandum gasien, gata peureulée keu Allah. Wallahu la ghaniyun 'anil 'alamin. Aku ini Allah, Tuhanmu. Aku lebih kaya daripada semuanya. La ghaniyun 'anil 'alamin. Aku adalah Tuhan yang kekayaanku tidak ada yang bisa menandinginya. Sekaya apapun makhluk, tetap makhluk itu miskin bila dibandingkan dengan kekayaan Allah. Sampai pat dari pajan, dari baroe jih hingga ngon lheueh kiamat, Allah yang Maha Kaya, na dalam Al-Quran. Meunyoe Allah Taala neuduek bak arasy, berarti Allah Taala berhajat kepada tempat. Yang berhajat kepada tempat, yang berhajat kepada yang lain, maka namanya kekurangan. Kureueng bak Allah mustahil. Hanjeuet na kekurangan bak Allah. Maka Allah bebas daripada segala sifat-sifat kekurangan. Geukheun dalam kitab akidah, qiyamuhu binafsih, wujud, qidam, baqa. Mukhalafatuhul hawadis. Qiyamuhu binafsih. Qiyamuhu binafsih adalah sifat salbi. Salah satu daripada sifat salbi qiyamuhu binafsih. Peue teuma makna salbi? Dengan ada sifat itu, maka jauhlah sifat-sifat, perkara-perkara yang membawai kepada kurangnya Allah. Teumasok Allah Taala hi kureueng. Meunyoe Allah Taala hana neumeusifeuet deungon sifeuet qiyamuhu binafsih, meureumpok deungon tuduhan ureuëng peugah Allah Taala berhajat kepada sesuatu. Na berhajat Allah Taala keu sesuatu? Han. Kenapa? La ilaha illallah. Meunyoe takalon dalam kitab Unani, kitab nyang biasa tanyoe beuet-beuet. Meunyoe lôn peugah kitab nyang hana neumat lé ureuëng droen kadang, hana teupat kitab. Meunyoe tanyoe na tajak-jak u dayah jameun, ataupun tanyoe na pernah tamondok di pesantren, tatinggai dayah barangkapat, tateupeue. Nah, teuma meunyoe kitab nyang biasa neubeuet lé ureuëng gampông, kitab nyang hi ubeuet teupeu asoe jih rayeuk, kitab Matla'il Badrain. Dalam kitab Matla'il Badrain, neubagi sifeuet 20 phon ilée peuet, lheueh geubagi peuet neubagi dua. Nyang teuh peuet, nafsi, salbi, ma'ani, ma'nawiyah. Óh lheueh nyan geubagi dua, deungon istighna dan iftikar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Meunyoe teuka di takoh dua, dua boh jeuet. La ilaha illallah. Nyoe dua boh, nyoe dua boh. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Teukeudi meunyoe takoh dua, la ilaha, la ilaha illallah. Istighna, iftikar. Peue makna istighna? Allah Taala terkaya daripada semua yang ada. Iftikar, yang selain daripada Allah. Peue makna iftikar? Berhajat. Siapa yang berhajat? Yang selain daripada Allah, semuanya berhajat kepada Allah. Hana makhluk, hana ciptaan nyang ka lheueh neupeuna lé Allah nyang hana peureulée kepada Allah. Maka itamong dalam iftikar, dalam salah saboh sifeuet iftikar nyang terkaya Allah, mandum peureulée keu Allah adalah qiyamuhu binafsih. Óh lheueh nyan na mukhalafatul hawadits, wahdaniyah, macam-macam. Alhamdulillahirabbil alamin, Allah Taala nyang tapujoe geutanyoe kepada Allah, Allah yang memiliki semua alam jagat raya. Mandum na bak Allah. Allah Taala nyang peuna. Meunyoe memang Allah Taala tatanyong keu nyang teuh Allah, nyang peugét langét, peugét bumoe, peugét semua yang telah ada. Alladzi nyoe geupeuteuntée. Termasuk itu adalah perbuatan Allah. Termasuk ata nyan na dalam keuheundak Allah. Alladzi wafaqa man arada bihi khairan fi suluki tariqatil a'immati sufiyatil muhaqqiqin. Allah alladzi, Allah Tuhan geutanyoe, nyang neupeuteuntée keupada ureuëng-ureuëng nyang neugalak lé Allah Taala ureuëng nyan, nyang neuiradah lé Allah deungon ureuëng nyan akan keubajikan, maka Allah akan neupeuteuntée, neupeuseusuai hamba-hamba nyang neupiléh keu göt geupuroh lé Allah dalam keulompok, dalam sulok orang-orang nyang menempuh jalan-jalan a'immah sufil muhaqqiqin, jalan-jalan yang telah dipilih oleh ulama sufi yang sebenar-benarnya. Na sufi geupeusufi-sufi droe. Ha? Ureuëng peugah-peugah sufi nyan kon sufi. Ureuëng sufi na geupeugah-peugah. Ha. Jadi, lé nek-nek tanyoe jameun untuk geucok tapaui nama göt, na geuboh nan aneuëk Muhammad Sufi. Ha, kai sufi nyan. Nyan na ni sufi jih, jih kon sufi. Meunyoe ya agam geukheun sufi, meunyoe sufi, meunyoe teukeudi inong geuboh Sapiah. Na lam kawan nyan Sapiah? Ha? Na, ka na nan ureuëng ka? Na ureuëng inong, i Aceh nan geuh Safiah teumasok. Hai nan nyan hana aséng bak geutanyoe, meunyoe geutanyoe umat Nabi Muhammad hana aséng nyan. Ha? Ummi Safiah. Safiah artinya perempuan yang bersih hatinya. Meunyoe sufi, gleh até. Ureuëng gleh até han lahé u luwa ata nyang kuto. Sufi. Kiban ilée ureuëng sufi, Meunyoe Allah Taala geuneuk galak keu geutanyoe, Allah Taala ka neugalak keu geutanyoe, geupuroh tanyoe lé Allah dalam kawan ureuëng nyang seutôt aliran sufi. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng aliran, ureuëng aliran sufi. Nyang tahu ureuëng aliran sufi, nyoe keu lagée nyoe ureuëng sufi. Tapi bèk neupeugah-peugah. Nyoe geutanyoe nyoe sufi, sufi jak tuléh bak pintoe keudè. Bèk tuléh itu meuiman nan ngon ureuëng. Nah. Arti orang sufi, orang yang selalu mencari bagaimana caranya supaya sampailah perjalanan geutanyoe untuk mematikan hati, mematikan hati cinta terhadap dunia. Dunia, nyan nyang keu ureuëng sufi. Ureuëng sufi, ureuëng hana peureulée sapeue. Pakon? Ureuëng sufi, ureuëng nyang beutôi-beutôi, ureuëng nyan ka neuturi Allah dengan sebenar-benarnya, artinya hana meuikat dengan apapun yang na dalam dunia. Siapa itu sufi? Sufi adalah orang yang neucintai lé Allah. Dalam hati orang sufi tidak ada lagi cinta terhadap dunia. Tanyoe ureuëng meukat, nyoe ureuëng droeneuh ureuëng meukat. Neupeugah droeneuh sufi, jeuet. Teungoh beungoh kujak lom kumé ureuëng kucok barang nyang na lam keudè bèk lakée-lakée péng, jeuet. Pakon? Sufi. Ureuëng sufi han geuteunak ureuëng. Han geupake ureuëng sufi. Pakon? Ureuëng sufi até gobnyan ngon Allah. Mandum ka dalam keuheundak Allah, dan hana geupeugah. Hana peugah nyoe, hana peugah jih. Nyang na bak dalam keuhidupan ureuëng nyan, berusaha sekuat tenaga. Nyoe geutanyoe ureuëng keuneuk trok, kon sufi. Salah-salah deungoe teuh. Nyoe teutap beuet kitab nyoe kan hi. Bu hi, hi sufi nyoe. Hi pane sufi that bangai. Nyoe sufi, sufi teuh hana hi, hi jih. Dah nampak peuhi-peuhi droe. Ha, meunan teukeudi tajak peuhi-peuhi droe, deungon tapeugét meunoe, tapeugét meudeh, tacok bak musabah wakrek, tahu-hu bak jalan. Nyan kon sufi. Pungo. Ha, jih sabab ata nyan kan ata teucipta, ata neubri lé Allah. Kalau Allah suka dan sayang kepada seorang hamba, maka Allah akan memilih hamba itu, menterasingkan dalam hati hamba itu, tidak dia ingat kecuali hanya kepada Allah. Nyan geukheun sufi. Artinya geutanyoe han meuikat deungon donya. Geutanyoe taduek lam donya, ata nyang ka na geuyue jaga. Kareuna nyan amanah Allah, bèk tatiek-tiek barang keupat dan bèk na téh-téh pancuri. Cok honda peudong i luwa, hana ka peutamong honda u dalam. Sufi. Jeuet, teungoh beungoh meunyo gadôh honda, bèk lapor-lapor polisi. Ha, bèk peugah-peugah po nyoe, peugah-peugah po jih. Ata nyang ka na geuyue jaga. Lé ureuëng nyang sufi nyoe, ureuëng makrifat Allah. Maka lé ureuëng nyang sudah mengenal Allah, dia tidak pernah susah dalam dunia. Kenapa? Dia sebenarnya telah berada dalam syurga padahal belum tiba waktunya. Ureuëng sufi, ureuëng trok lam syurga gohlom trok watèe. Tamong lam syurga gohlom trok watèe, ya. Syurga telah watèe. Kiban ilèe lam syurga, lam syurga hana peureulèe sapeue, tapi dumpeue na. Ureuëng nyang ka geuturi Allah, gobnyan hana geupeugah sapeue, tapi na dumpeue. Pakon na dumpeue padahai sapeue tan? Na Allah. Meunyoe Allah na, berarti tinggai geupeugah bak Allah. Tinggai Allah Taala neupeuna ataupun hana geupeuna. Teukeudi meunyoe na, alhamdulillah. Meunyoe hana juga, alhamdulillah. Kenapa? Karena semuanya yang menjadikan adalah Allah. Na teu'oh mi? Iron ka trok bak sufi. Ha, meunyoe teukeudi gohlom trok jeuet teh, peugah bak abu aneuk miet, ci teh meukawen saboh treuk. Tangieng sufi peue tan. Ha? Ha, meunoe thon cien-cien nyang na bak jaroe nyan, haya hai, neuci teh. Nyoe pat nan cien bak lôn na sineuk, kalau takue na sikrek, sawok jaroe na sikrek, neuciek mita peurumoh laén, neupuwoe keunoe rumoh, keunoe nyan sakét até ku. Meunyoe sakét bagi, berarti lôn gohlom sufi. Ha. Meunyoe teukeudi lé ureuëng nyang ka gleh-gleh até, nyan keuh aman geuh. Aman that jiwa geuh. Teunang geutanyoe. Hana hal nyang dapat membawaki kepada sakét até geutanyoe. Maka alhamdulillah, Allah Taala meunyoe memang neusayang kepada geutanyoe hamba, Allah Taala meunyoe pat tanda Allah Taala sayang keu geutanyoe. Di antara tanda Allah Taala sayang keu hamba, Allah akan memilih hamba itu dekat dengan cara-cara yang telah dilakukan oleh ulama-ulama tempo dulu, para sahabat, lé sahabat neuikot bak Rasulullah, nyang na dalam até ureuëng nyang ka neutueng lé Allah. Orang itu tidak akan pernah sunyi waktunya kecuali harus berada dirinya dalam beribadah. Ha, jadi uroe-uroe malam nyan dumpeue ngon ibadat. Hai Abu Hanifah, Abu Hanifah ureuëng meukat nyoe. Abu Hanifah ureuëng meukat. Abu Hanifah nyan ulama sufi. Kiban hi, kidée geubuka. Peubuet geuh lam kidée, nyan na kitab, geungieng kitab ataupun geukeumara. Adakala geubeuet-beuet Quran keudroe neuh, neubeuzikir, neuistighfar. Na ureuëng jak u keudée jak meubloe, geupeubloe. Geupeubloe lagée nyang keuteuntuan barang, hana geupeungeut gob, hana geutipée-tipée, hana meunoe, hana meudéh. Untuk geutéh, tanyoe ureuëng meukat, na ureuëng meukat nyang mita laba paih-paih. Neutem ureuëng droeneuh. Meunoe yum barang 10 ribée, ét kana 10 ribée 100 rupiah ka jeuet. Nah, nyan ka ureuëng droeneuh. Nyan na keuneuk beuet droe bak ureuëng droeneuh. Berarti nyoe ka salah beuet. Neuduek ureuëng droeneuh keunoe, kuduek lôn keunan. Kana deh, hai meunoe, meukat ubé-ubé pak. Teukeudi meunyoe na ureuëng geujak gak meubloe han simpeng, tameuseudeukah. Han tatuléh bak buku utang, kana akai teuh lagée nyan. Lom, trép that deuh. Ha, ka teujak meuninggai teuh gohlom pat. Nyan meunoe wai tanyoe nyan. Gak tinggai lé tapeugah, nyoe meunyoe maté-maté lôn bak sijih na utang beuh. Ha, na meudeh meunoe meunyoe ka meuninggai lôn nyoe kupeumeu'ah tanyoe. Ha, han tapeumeu'ah, tabak hék that. Hana ijih ureuëng meukat, ét kana laba bacut ka jeuet, paleng kureueng iwoe pangkai. Ureuëng sufi, pangkai-pangkai gadôh hana masalah, pakon mantong tinggai Allah. Lagée Abu Bakar? Ha, lagée Abu Bakar, Saidina Ali. Umum nyan nyang kitab tabeuet nyan kan kitab geutanyoe masa. Tinggai. Pane peunajoh geutanyoe. Nyan geutanyoe peureté tulo-tulo, eumpeuen tulo padé. Bék tajak jok cangguek, huek maté. Ha, teuma nyoe keupeue sitabeuet kitab nyoe, keu tateupeue droe tanyoe ureuëng sakét até. Ngat tatuoh droe teuburok akai. Ha, kon ka göt teuh. Berarti lagée nyoe lah kehidupan, paling tidak begini gambarannya orang-orang yang telah baik. Nyoe lé geutanyoe ureuëng hana göt, tapi Allah Taala sayang keu geutanyoe, geuneuk peugöt. Kiban cara geupeugöt? Geupuruh tanyoe ureuëng baca kitab nyoe. Paling tidak kita telah mendengar orang-orang baik. Treb-treb beundreuk, kadang-kadang item göt geutanyoe, hana göt geutanyoe, göt aneuk teuh. Tapi etika malam nyoe gohlom. Sabab tanyoe meunoe, tameukat beujai laba. Soe nyang patôt tapeuramah, teutap taramah. Pantang trok, meunyoe teukeudi na ureuëng jareueng-jareueng geutreun keudè, seb ma geumeusibah. Ha? Lagée tapeugah malam jih, padahai barang ka taneuk kirém u Medan, mai gobnyan teulat trok, tapeugah lewat baru ban trok. Ha, nyoe keuluaran baru tinggai saboh treuk. Nyoe boleh kirém sampel tapeugah. Di dalam cetak, nyan cok keudroe hana masalah, tapeugah sampel laén treuk. Ha, padahai nyan thon, bukan ija 2012. Ha, maka takubah ka göt karena han lagut lé, dan kadang-kadang ka tapeuék beutôi. Deuh geungieng gobnyan, gobnyan uroe nyan baru geujak u Bireuen. Cit tangieng tanyoe ka meuhi ureuëng ban trok kan? Ha, ka kumeukoh lom deh. Teungoh-teungoh musém mogok ka kumeukoh deh. Ha. Nyan meunyo lagée-lagée nyan kon sufi ngku. Ha, pane sufi muda-muda nyan. Ha, óh watée putra nan hana ibayeue péng lé ureuëng, hana ibayeue cit, hana ibayeue dayeuh. Tak lakée. Óh watée ka teulat dikirém barang ka susah teuh. Ha, pulom teungoh lawét nyoe nyan susah meunoe, susah meudeh. Iji ureuëng sufi nyan ureuëng aman jiwa. Karena até gobnyan nyang na peue, gobnyan geumita ridha Allah, ridha Allah. Kalau seandainya apa yang terjadi dalam dunia nyoe dalam kehendak Allah, maka aman nyan. Nyoe tanyoe cara mak peugah, meunyoe teukeudi teukeujadian, teuh cit. Hai, nyoe inoe hana lôn peugah keu gob, droe lôn. Ha, beurayeuk saba, peumeutuwah tanyoe, sicroh tanyoe bak Allah. Tem meuninggai aneuk, kupeureusa ubé raya kukuli. Nyan teuh kupeugah saba. Meunyoe ureuëng teungoh geuklik geujak meureumpok ngon lôn, até kupeukhem lam ngieng. Kutu'oh kupeugah. Ha, meunyoe teukeudi han geupatéh, kupeuanggôk. Meunyoe han geutem anggôk, kupeuasék-asék geuh. Ha, pokok jih bubék geuklik lé. Insya Allah Taala na akai meubacut. Tapi di keujadian droe teuka, Payah pasang impus dua-dua boh. Ha, pane topi nyang kon-kon. Ha, cuman nyoe tanyoe sedang berjalan. Kita tidak mengelehkan sufi. Meunyoe ureuëng hana geugalak kepada sufi, berarti ureuëng nyan hana galak kepada orang-orang yang telah sangat dekat dengan Allah. Berbahaya. Syariat, ilmu fiqah, tanyoe taibadat uroe dan malam, itu namanya kita mendekatkan diri kepada Allah. Lheueh taibadat beukarena Allah, nyoe geukheun tasawuf. Oleh nyan, di geutanyoe meunoe, setelah beribadat kita tidak menganggap yang lain, cuman karena ini perintah Allah, maka itu tauhid. Tapeutauhid Allah. Selesai geutanyoe lagée nyan tujuan, insya Allah geutanyoe akan aman. Ha, nyoe na tai lôn peugah nam phom, hana payah na sabot muphom tintan. Nyoe guna nam phom. Nyan na sabot muphom keu ulang. Ci peugah sigoe meunyoe ka muphom. Oh, meunyoe peugah, nam phom lom. Ha, ulang sigoe treuk. Nyoe tanyoe keu tadeungoe daripada tajak duek keunoe tak duek keudeh, kita menggunakan waktu yang kosong untuk menghadirkan diri dalam majlis taklim, menghadirkan diri dalam majlis ilmu. Insya Allah, Allah Taala akan neubri kebahagiaan kepada geutanyoe. Timangat, jak beuet nyoe timangat. Pat mangat, mangat aju jak beuet. Nyoe tanyoe meunyoe teuka di ka trok bak teumpat beuet kan, aman. Dari phon bismillah bunoe, mantong nyan nyoe kon. Begitu ka tamulai peugah bacut-bacut, aman. Peue aman, adak singoh na ureuëng nyang jak cok péng, nyoe inoe hai gohlom tingat teuh. Teunang teuh ah, jak beuet geutanyoe bunoe, ureuëng plueng masalah, nyoe hana meuho jak lé jak beuet, aman keudroe. Ha? Meunan ti droe cupo, ha, kakak bandum, ha? Geutanyoe na masalah droe, teupeulom geutanyoe ureuëng tinggai lam keudè. Ureuëng tinggai lam keudè, si ureuëng lam masalah sabe-sabe. Dumpuat, ubena masalah bak tanyoe mandum. Susah-susah gob tanyoe tanggong. Padahai gohlom trok watée tatanggong, ka payah tanggong. Hai peue, na trok ureuëng geupeugah, "Bang, na barang pulan bak droeneuh." "Oma hana, hana trok ikirém lom." Na ci mita apa? Padahai mi peugah lom. Ikan leh pat beungi. Kadang lam lumpoe geukalon. Ka susah hai takira le that na tanyan. Ka teuingat-ingat, ka tapeusan keunoe, tapeusan keudeh. Gohlom masalah, ka masalah. Tapi ngon tabeuet gadoh. Pakon gadoh? Teunang keunoe lalé. Ureuëng beuet teunang, ureuëng seumeubeuet teunang geuchik. Lôn na masalah, droe na masalah. Teungoh tabeuet, glah ilée meusijeum ka jeuet. Dari bunoe beungoh hai teungoh hana teumpok lé nafah lah. Nyoe, hai dari bunoe beungoh hana takhém-khém, nyoe baru khém dia. Na takhém dia. Ka jeuet, na rilek. Bék bagah meuninggai lom trok watée dia. Daripada tanyoe susah, tapi-tapi ban jaga teungoh teuh, teuh begitu ibeuet mata uroe susah, ilop mata uroe mantong susah baroe. Man pajan teurumpok rasakan, pajan tanikmati kehidupan nyoe. Meunyoe geutanyoe ingin tanikmati udeb, maka sering-seringlah geutanyoe mendekatkan diri kepada Allah. Semoga Allah Taala neupiléh geutanyoe beristiqamah bak tamita kebenaran. Sembahyang nyang ka tatinggai-tinggai beurukon qada, beusering ju beujai-jai takada. Kadang-kadang teungeut baca istighfar, baca seulaweuet beuleu-leu, supaya ngat dekat geutanyoe deungon Rasulullah. Meunyoe peureulée beutoe ngon Allah, beuleu tabaca istighfar. Bék lé tapeugah haba nyang hana-hana peureulée, bék jai that tamupat, bék tajak peugah keu gob, bék jai mupat nyan tapiôh keudeh. Tagantoe tapeugah haba nyang positif-positif mantong. Teukeudi meunyoe hana buet laén, inai keudeh, tabuka Quran-Quran, ataupun tabaca mantong berita-berita nyang berita nyan kon berita nyang dipeugah keu gob. Ha, kan na artikel-artikel nyang jeuet tabaca lé geutanyoe nyang memang ata nyan jeuet keu pedoman droe teuh. Bék lé geutanyoe sibuk, tajak peusibuk droe ngon masalah ureuëng laén. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Nggih. Pan. Nyoe mandum, ah. Nyoe ata nyang ka lôn tuléh nyoe, kan? Yang pertama, bagaimana hukumnya salat tidak tahu hukum wajib dan sunat? Berarti pertanyaan, kiban huköm tanyoe sembahyang hana taturi rukun wajib, hana taturi rukun nyang sunat. Cuma tanyoe taseumbahyang laju. Nyang teuh rukun wajib, nyang teuh rukun sunat, han item muphom teuh. Ék sah sembahyang nyan? Meunyoe memang ureuëng nyang sembahyang nyan ureuëng nyang ban tamong Islam, mualaf, ha? Ya, insya Allah aman. Ataupun ureuëng nyang jiôh deungon bimbingan. Tinggai gobnyan kon bak teumpat nyang na ureuëng muphom. Tapi meunyoe gobnyan ureuëng tinggai dalam kawan ureuëng muphom, lagée geutanyoe na pat tateumanyong, geutanyoe nyoe kon ureuëng mualaf, taseumbahyang lé geutanyoe meukeulheueh, nyang teuh rukun, nyang teuh rukun wajib, nyang teuh rukun sunat, hana taturi. Nyan meunyoe teukeudi lagée nyan geuanggab tanyoe ureuëng nyang lalée deungon ibadat. Man paki ék sah, meunyoe takalon seucara atoran droe, ha. Meunyoe ka taseumayang-seumayang beurukon beugi, meunyoe tanyong lé ureuëng Fatihah dalam seumayang, sidroe nan baca Fatihah lam seumayang. Nah, peue huköm baca Fatihah lam seumayang? Artinya, meunyoe teukeudi hana tabaca Fatihah, kiban hi seumayang geutanyoe? Han tateuoh jaweueb idéh. Hana tapeugah pih keu han sah seumayang. Meunyoe tanyong lom, meunyoe teukeudi lé geutanyoe hana tarukuk lam seumayang, ék jeuet tinggai rukuk. Oho, kiban hom rhah idon seumayang, hana kutu'oh ilôn. Mang kiban di, hai kuseumayang laju. Nyan ureuëng nyang seumbahyang lagée nyan, orang yang beribadah tak ada ilmu, maka seumbahyang nyan han sah. Kan ka lheueh geupeugah lé ureuëng-ureuëng awai. Al-ilmu bila ilmin a'maluhu mardud la tuqbal. Amal yang tidak disertai dengan ilmu, tidak tahu apa yang kamu kerjakan, maka amal itu tidak tersampaikan dalam ketentuan Allah. Ha. Berarti kesimpulan nyoe, ureuëng seumayang hana muphom rukun, nyan meuseumayang-seumayang laju muphom that, ék sah, ha, payah meurunoe. Ha. Meunyoe teukeudi lôn han kuturi nyang teuh sunat, nyang teuh wajéb, nyang teuh rukun. Lagée keujadian lawét nyoe. Baroe jih até taseumayang baroe jih, doa iftitah hana tinggai. Nyang itu ban lheueh tatakbir, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Meunyoe tuwoe tabaca ata nyan, ka rhoh meukheun, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Baru teuingat, oh, ku gohlom doa iftitah. Tariwang lom. Allahu Akbar kabira. Hana tadongoe hai tanyoe. Tajak baca doa iftitah kareuna tinggai. Padahai tanyoe ka tabaca Fatihah. Meunyoe teukeudi baroe jih kareuna tapike tanyoe meunyoe hana tabaca doa iftitah han sah seumayang. Watée ka tajak beuet, jak beuet ka geupeugah sunat. Nyan hana tabaca lé. Nyang penting ka muphom, ka taturi. Tidak taturi ya ka akai, bro. Ha. Meunyoe meudeh kon, bro. Ha? Meupubrok-brok, hana teuthée. Meunyoe tajak keubah wajéb, tajak cok ata sunat seucara sengaja, tateupeue, han jeuet baca doa iftitah lé. Geutanyoe ka tabaca Fatihah, tinggai doa iftitah. Ék jeuet tariwang jak baca doa iftitah? Han jeuet. Pakon? Baca Fatihah wajéb, doa iftitah sunat. Nyan meunyoe lagée nyan ka tadeungoe, nyan geukheun tanyoe ka muphom. Meunyoe baroe jih takira nyan doa wajéb mandum. Watée ka tajak beuet, jak beuet, barô meuri saboh-saboh teupeu, oh, nyoe wajéb, nyoe sunat. Meunyoe awai baroe jih, até tabaca tasbéh nyan trok lhée goe. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami Allahu liman hamidah. Han taleubèh, han takureueng. Pakon? Geupeugah lé ureueng jameun beuna lhèe goe. Meunyoe teukeudi tabaca dua goe teungoh han sah seumayang. Ah, watèe ka tajak beuet, adak hana tabaca meusigoe pih jeuet. Ya, apa? Oh, cok, droe kupike jameun wajéb. Padahai jeuet hana baca goe. Teulah tabaca beureukat. Nyan bèk lé tatanyong na pahala. Kiban na pahala teulah bak tapeubuet. Ha? Ha, nyang keujeuet nyan payah tabeuet, beutatu'oh. Dan 'oh watèe ka tabeuet aju-aju, hana meumada ngon baca bak babah, beutrok ibaca lé até. Nyang ibaca lé babah, até-até beuibaca. Nyan geukheun khusyuk. Meunyoe hana khusyuk, hana sie nyang jeuet keubuet. Ha, hai dang-dang. Dang-dang kucung, tapeukucung-kucung droe aju ilée. Ét ka tateupeue hana kucung, nyan karab. Peue karab? Karab muphom, tanyoe droe teuh hana kucung. Kiban cara ngat kucung? Na cara. Kiban cara? Kiban cara nyan mah? Bék le galak keu donya, insya Allah khusyuk keudroe. Sabab ipeugah lé awak peugah, itanyoe tamudeb dari mata turun ke hati. Nyang keujeuet hana khusyuk-khusyuk. Nyang phon tangieng itanyoe beuna bak geutanyoe. Putra nyang takalon beuna bak geutanyoe, nyan khusyuk. Itangieng barang kapeue nyang hana bak droe teuh, nyan dumpeue. Peue keu ata nyan göt hana göt, itanyoe asai ka takalon nyan meuingat-ingat, nyan khusyuk. Kiban seucara peugöt droe, ikuti lagée cara nyang ka lheueh na bak ureuëng awai. Meunyoe ureuëng awai-awai lé ulama tasawuf-tasawuf, i gobnyan dari mata, dari hati, dilihat oleh mata. Dari hati ke mata, itanyoe dari mata ke hati. Nyang keu nyang khusyuk. Lé aulia Allah Taala dari hati ke mata. Putra nyang geumita, ata nyang lé hati, saboh sagai, ka beres. Itanyoe meutujoh boh pih, i mata tanyoe keuneuk piôh-piôh kalon mah. Ikalon sabe-sabe. Selama kamu masih melihat-lihat apa yang ada dalam dunia, sampai waktu itu kamu tak akan khusyuk yang sebenarnya dalam beribadah. Ha, meunyoe teukeudi nyan tapeugah kan, nyan hana meujan. Hana meujan trok. Man kiban cara ngat trok, insya Allah Taala trok keudroe. Sabab ureuëng awai na sit lagée buet tanyoe. Ha, teuma meunyoe ileumèe teutheb, aman. Yang kedua, bagaimana yang dimaksud dengan tauhid, fiqah, dan tasawuf? Tauhid mengesakan Allah. Contoh lagée tapeugah bunoe. Fiqah, artinya fiqah nyoe syariat. Syariat zahiriyah. Ureuëng nyang hana ileumèe fiqah, geupeugah droe geuh kan ahli ibadat, maka itu salah. Kiban hana ileumèe fiqah, hana geuturi sah ngon hana sah. Nyang teuh huköm nyoe, nyang teuh huköm jih, nyoe peue haleue, peue hareuem, peue meukruh, peue mubah, hana muphom. Nyang geukheun fiqah. Fiqah adalah amaliyah zahiriyah. Tauhid mengesakan Allah dengan iktikad yang sahih. Sedangkan tasawuf adalah sufi lagée tapeugah bunoe. Menyucikan hati, beugleh até, bék tamudeb ngon paki peurasaan, geutanyoe tausahakan droe beuteunang deungon keuputosan Allah. Nyan geukheun tasawuf. Ataupun meunyoe istilah lawét nyoe tastafi. Peue tastafi? Tasawuf, tauhid, fiqah. Tanyoe ileumèe lhée macam, nyan lhée macam nyan han glah ngon keuhidupan geutanyoe. Fiqah amaliyah dasariyah, amaliyah asal. Cara tueng seumayang. Mai tanyoe meunoe tapeugah droe teuh pulan-pulan, pulen-pulen. Tueng seumayang hana beutôi, nyan sikawa ibadat. Ureuëng nyang beribadah, peue treuk lé beribadah, ma'bud. Taseumbah, artinya tapersembahkan, tajok. Keu soe tajok? Tajok droe geutanyoe dan peue nyang na bak geutanyoe keu Allah. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Nyan fiqah, tauhid, tasawuf. "Inna sholati wa nusuki," nyan fiqah. "Wa mahyaya wa mamati," kehidupan teuh. "Lillahi rabbil alamin," tauhid teuh. Udeb maté nyan ata gaéb. Udeb kiban, maté kiban nyang tanyoe hana tateu'oh keuadaan. Ka keuh tateurimong lagée keuputosan Allah, tanyoe terus beribadat. Lillahi rabbil alamin, segala sesuatu milik bagi Allah. Bék tabalek-balek lé. Lagée nyang ka takheun, teuma taci muphom ngon peukara nyang na tu. Ileumèe fiqah, meunyoe bahasa Aceh geupeugah fiqah nyan tanaman. Tauhid tanoh. Tasawuf pageue. Pageue tanaman. Fiqah amaliyah, nyan geupeusaban lagée tanaman. Tauhid teumpat tanoh, teumpat tapula tanaman. Na tauhid, na tanoh, na tanaman, hana pageue. Nyan tanaman tanyoe hana seulamat, akan diganggu lé binatang-binatang nyang galak keu makanan. Maka cara jih yaitu ngon aman beuna pageue. Artinya beuna tasawuf. Meunan. Oleh nyan ureuëng sufi adalah yang di dalam hati tidak lagi terikat dengan duniawi. Bagaimana caranya jalan-jalan yang harus kami tempuh agar para pedagang dapat mengarahkan ke golongan orang-orang sufi. Dari Sofyan Tsuri, nyoe meunyoe nan kahi. Ai Sofyan Tsuri ulama sufi. Berarti nyoe tinggai tôp keudè kan? Tôp keudè meuseudeukah mandum, woe u gampông, cok boh musabah, meureuti-reuti laju, teuka tôp boh musabah tu, ka peureulèe péng lom. Ha, hai ngon tabloe boh musabah barô. Kon na. Jadi kiban cara ureueng nyang meukat nyoe ék jeuet keu ureueng sufi, jeuet. Pakon jeuet? Nyan ureueng-ureueng jameun nyan nyang ka geujak-jak keunoe geujak meukat gohlom lahé nèk geutanyoe, ureueng sufi ureueng nyan. Karena orang sufi adalah orang yang tidak mau berurusan dengan dunia. Kiban hana geukheun urusan dengan dunia, han geucok dunia nyoe kecuali untuk akhé. Nyan nyang geukheun meunan. Kon até geukheun bèk meudonya, bèk na péng 10 ribèe sajan teuh. Kiban taék mantong pri ngon ipeutreun meujalan. Beuna lah péng teuh sajan teuh. Péng nyan beuna, tanyoe ureueng meukat kiban cara tanyoe ngon teubi, tameukat lagèe geuyue. Bèk na peungeuet-peungeuet gob, bèk na gurur-gurur, meunyoe ori peugah ori, bèk kawi-kawi peugah ori teuh. Ha, ajo-ajo peugah asli. Ha. Bèk na. Meukat lagèe na, bèk peungeuet-peungeuet gob. Ha, ka sufi. Ék taikuti lé geutanyoe nyang halal, nyang ka bèrèh. Wara. Kiban makna wara? Kita tidak mengambil kecuali yang halal. Nyan wara. Óh lheueh nyan qanaah, kita padai apa adanya. Uroe nyoe lagot, alhamdulillah. Hana lagot, alhamdulillah cit. Uroe nyoe sép lagot, pakon trok bak heuet teuk. Singoh hana lagot, bèk keucewa. Kiban cara bèk keucewa? Ha, meunyoe peureulèe bèk keucewa, geutanyoe beutaturi Allah. Kiban beutaturi Allah? Tiada terjadi sesuatu kecuali itu sudah ada dalam keputusan Allah. Meunyoe han item trok keunan lom, nyoe keu nyoe payah tabeuet. Meunyoe hana sabe-sabe meujeungon-jeungon teuh. Meunoe kon, meudeh kon, pat nyang tadong geutanyoe hana aman. Pakon han item aman? Karena geutanyoe hana aman droe teuh bak tapeujok bak Allah. Ha, kiban cara tanyoe ureueng meukat-meukat nyoe, nyang geukheun ureueng sufi, ureueng nyang hana meuikat ngon donya. Man kiban cara taneuk peugah keu ureueng lapangan poa. Ti ureueng meudonya mandum bak hi. Nyoe ka na reuncana ka le ka raya kidée, ka le barang ka hase gudang. Nyoe ka? Ayo ho tajak lom. Meunyoe teukeudi tanyoe tameukat péng ka miliaran, tapi yoh keudéh meukat, bék meukat lom. Man péng kok jai ka? Hana jai nggu. Jai meunyoe takeubah bak droe teuh. Meunyoe tajok keu agama hana jai. Meunyoe ka le that péng nyang peugah seumeujid nyang gohlom teuh. Meunyoe teukeudi kriet, nyan nyang kon sufi, teutrok ureueng nyang mita seudeukah, meu'ah gohlom lari. Nyan, na meujam sufi. Nah, bék lakée-lakée meu'ah. Jadi ureueng nyang jak mita seudeukah bak keudée nyan, meunyoe beungoh nyan tidak beuna tanyoe péng, nyoe malam nyoe kita mita. Jadi péng nyang jeuet tameuseudeukah nyan, kana ureueng ramé-ramé, beuna sajan teuh. Bék ôn 1000, bék ôn 500, beumeuhi ju. Beuhi beujeuet. Ha, kiban hi beujeuet, entong corona. Nyang bék meudaleh ngon corona, ai kudeungoe droe nyan. Ha. Jadi nyan ureueng nyang jak nyan, mulailah harimu dengan bersadakah. Itu biet mata uroe meuseudeukah ilée. Sabab awai Allah Taala jok geutanyoe jaga teungeut geutanyoe mantong na nafah. Kon awai Allah Taala bi geutanyoe. Nyan ureueng nyang jak geujak mita seudeukah, mi hana geurumpok, hana geutamong keu geutanyoe, tateupeue. Teungku neudong lé, nyang pat na bacut teuk. Nyan beureukat, nyang tajok nyan adalah keubeureukataan. Meunyoe ka geutamong lam keudée, peue keu ata lam thuet ataupun ata lam dompet, ata nyang ka gleh tajok, tajok keu ureueng nyan. Hana ceurita ureueng nyang meuseudeukah nyoe keucewa. Bék meudaleh-daleh. Meunyoe tanyoe tamita péng untuk taneuk peudong agama Allah Taala, kiban tapeudong agama Allah Taala? Tabantu ureueng ngat teudong agama. Na tapeugöt bangunan, na nyang tabantu ureueng. Sabab ureueng nyang gasien-gasien nyang hana tabantu, gobnyan gak cok ata gob. Kon ka reuloh agama cit, hai ka geuceumeucue. Lam agama geutam ceumeucue. Tanyoe na péng, tacok péng tanyoe tajok keu ureueng gasien nyan bék geucok ata gob. Nyan lagée nyan teungku han sép péng. Barangkadup han sép. Meunyoe tamita taneuk jok di ateueh pat nyang geuridha lé Allah. Geutanyoe tamita ju péng. Oh, ka le péng, peugöt balée pengajian. Kan na lam gampông idéh, gampông tanyoe na tawoe gampông, mita kayèe, bloe kayèe, mita utôh, peugah balèe, kalon teungku sidroe, tayue peubuet aneuk keumuen tidéh gampông. Masalah listrik ini itu dum keubutuhan tatanggong lé geutanyoe. Tanyoe tamita péng keu ureueng nyang seumeubeuet di gampông. Nyoe tanyoe pimpinan dayah cit. Na dayah di tanyoe. Ha. Hana geutham ku. Ha, droe nyang ka neumeukat. Bèk reuncana trok keudéh na beuet. Maka hana soe tueng atra-atra geutanyoe muri nyoe. Habéh lheueh peuraturan gob dua bina ureueng. Ha, peue nyang geupeugah hai lé tapeubuet tanyoe. Ha? Gena jua gen kana nyoe, insya Allah taala aman. Tajaga droe teumantong bèk berdosa kepada Allah. Ha, meunyo dosa pajan nyang hana dosa na, tapi perbanyakkan istighfar. Ha. Peuleueh istighfar latih. Bèk deuh-deuh that pih, meunyo deuh-deuh that kira lé ureueng putra kan tu. Ha, tajak barangkaho beuna assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha. Meunyo teukeudi ka trok ureueng bèk deuh, takot-takot dikira peue. Ha, taduek ju keudroe teuh bèk deuh that nyan lam lungkiek meja nyan, inan tabaca Quran keudroe teuh. Ha, sabab mandum nyang teukeudi nyan ku ikira putra-putra lé. Teuma ureueng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Bèk, yo gom. Ha? Kena droe beutôi. Ha, sabab nyang ka tapeuleumah-peuleumah, kum hu-hu bom teuba andre. Hana empat piôh. Amalan apa saja yang tiada berhenti sampai kita sudah meninggal? Lhèe macam. Aneuk nyang saleh, aneuk nyang teuingat imeudoa keu ureueng syik watèe ureueng syik ka geuwoe bak Allah. Nyan amal teuh. Sabab nyan aneuk miet nyang na bak geutanyoe, keuturonan geutanyoe, nyan amal keubaikan. Teumpat takumpulkan amal. Nyang keudua, wakaf, adakala seudeukah jariah, ataupun na nyang keulhèe ileumèe nyang beumanfaat. Kiban ileumèe beumanfaat nyoe lagèe ileumèe nyang geukheun ileumèe beumanfaat, ileumèe nyang geutanyoe até na ileumèe nyan roh taibadat dan beutôi ibadat. Ileumèe jai hana taibadat nyan hana manfaat. Ileumèe beumanfaat adalah ilmu nyang bertambah dekat geutanyoe dengan Allah. Ileumèe nyang meutamah yö tanyoe keu Allah. Nyoe malam nyoe tajak beuet. Peue treuk nan ileumèe tanyoe beuet? Ileumèe nyang beumanfaat tapeugah keudroe teuh. Tapi lheueh tabeuet, na manfaat? Na manfaat ngon hana tangieng lheueh nyoe teuh. Na meutamah yö teuh keu Allah. Watèe taneuk peubuet barang kapeue, na teuingat teuh keu Allah. Nyan geukheun ileumèe nyan beumanfaat. Tapi meunyo na ileumèe tanyoe kon toe ngon ibadat, nyan kon beumanfaat. Nyan ileumèe nyang sia-sia. Walaupun nyang tamita ileumèe agama. Oi, tanyoe hana taseumeubeuet. Tacok aneuk tajak beuet. Tamita péng keu jih ngon jak beuet. Malém jih, iseumeubeuet jih. Nyan pahala woe geutanyoe adak ka lheueh meuninggai sampoe ngon uroe kiamat ata nyan mantong tinggai. Tabantu ureueng untuk ék geuibadat. Na ureueng sakét di rumoh sakét. Kok peureulèe keu ubat, bak adat puléh geuh teutangieng tanyoe. Tamita teuh péng lé geutanyoe, tajak bloe ubat geuh nyan. Puléh geuh, geuibadat uroe ngon malam. Hana trép lheueh nyan meuninggai geutanyoe. Puléh geuh nyan ngon sabab roh bantuan geutanyoe. Geuh nyan geuibadat. Watèe geuibadat, teuingat ngon hana teuingat geuh geutanyoe. Teutapi keuseuhatan geuh nyan roh geutanyoe, nyang geutanyoe na pahala. Ha, han putôh geubri lé Allah. Tapi até hana lé ata nyan, baru gadôh. Meunyoe aneuk nyang saleh, até meuninggai jih treuk nyang ka abéh. Meunyoe hana meusambông ngon ureueng laén. Nyang beutôi-beutôi han abéh-abéh, seudeukah jariah deungon, maksud seudeukah jariah, wakaf deungon ilmu nyang beumanfaat, ilmu nyang beumanfaat. Geutanyoe na tapeubuet ureueng. Dudoe ureueng nyan hana jiseumeubeuet. Jih ka malém hana jiseumeubeuet. Ék na iwoe geutanyoe, woe pakon, nyang jeulaih keudroe na geupeubuet. Ureueng laén na geungieng buet geuh nyan. Man hana langsong-langsong, nyang keu geutanyoe teutap na. Makanya geukheun dalam kitab bu, "Al-alim hayyun ba'da mautihi." Orang alim yang berilmu, yang mau beramal dengan ilmunya, walaupun dia telah mati, maka tetap dia dianggap masih punya kehidupan. Sedangkan ureueng jahé, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Orang bodoh mati sebelum ajalnya. Gohlom meuninggai ka geukira tanyoe ureueng nyang ka meuninggai. Ha, karena hana berfungsinya nyawa dalam badan untuk beribadah. Ha, meunan. Ka abéh. Wallahu a'lam. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar walillahil hamd. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatan haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin. Birahmatillahi wa karami. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tahtimna ba'dahum waghfir lana wa lahum wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka antar raufur rahim. Allahumma ij'al quburahum raudhatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma ajirna walidaina wa iyyahum minan nar wa la taj'alna walidaina wa iyyahum hataban min hatabin nar. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك بطاعتك بفضلك عمن سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت